Pasar Ibu Korsada. Ito mahudulang murah dyan namin. Asal siapa dobak kita na baru. Dari kita nomor rongan tubuh. Rongan tubuh, someta. Dohok Bogor Korsada. Ate patika mahudulang deh, someta.
nami raja Sangka. Horas Mariamu tulong sa nami raja Surega. Horas Mariamu tulong ruwak nami raja Nenggula. Horas Mariamu ulah nami nama-nama raja si Majuta si Dolu Sadeka. Musik Nawa Bartusi. Musik. Sasaraho dirohaki mayani bituraki rohaki alani denggani basah Sasaraho dingoluki mangwahi nang lakaki Tungsa dibuang nang hoi bangan rohaki Korapitan adua Ratu Dorua Tio mata aku
Sasadaho dirohaki mangyani pikiraki marohaki alani dengan ni basa Sasadaho dirohaki manggohi nang lakaki jadi dua nak boripan rohaki ikon rapidana dua ratu dolok manak tutorua tiok mata nako Asia sai hot hori lakuku nang sasara hori rohaki sai hot mahori ngoluki kon rapidana dua ratu dolok manak tutorua tiok mata ngako Asia Kaulah macai gomo Asa sai hot hori lakuku Nang sasara hori rohaki Sai hot mahori ngoluki Sasadaho dirohaki mayani pikiraki ngarohaki alani dengan nibasa Sasadaho ingoluki manggohi nang lakaki jadi murah nang hori pangan rohaki ikon rapidana dua ratu dolok manak tutorua tiok mata ngako Asia hori lakuku nang sasara hori rohaki sayot mahori ngoluki ikon rapidana dua ratu dolok manak tutorua tiok mata ngako Asia sai hot hori lampuku kang sasara hori rohaki sai hot mahori ngoluki
di hari nauli di bulan na rin ganon nung atakas tutu kolong noran tuhata anak tajalo ima di naong majalo pasu-pasu anak dok buru ni huriai anak ngami nong gawe hela muna buru nong gawe paraman nami sehingga matok di tami akta gema dia ke keluarga na pinuka ni anak dok buru ni huriai taito tetap bertambah ma kalas teroha dahita tarlumui ma di anda buru ni huriai tujuluan ni arion di sorodoha merata nami lapas haton tulis pangaron kamu asa sohatan situ tua meron nami si titik may sopa golang-golak pangarahuna tuk songon open na boleh terpatu pahami mendapat tuk kamu raja nami di pernah pertanyaan las merahama jalosa butima laiku nang saluhut na hamu amang boru dohot na boru tapu bolon sudema hamu dison rodo hami hula-hula muna pasahaton dekke simudurudur asa udur mahamu rap tujolo tudolok tutoruan songoni tong dekke tio setio ma aka pernidaan perniahapan nang aka pacariat tujoluanon dia hamuna saluhutna dekke sahat do tong ito lae sai sahat ma akan nauli na denggan songon naung ta adopi di bagasat tikion naung majalo pamasu-masuon nabadia ima maimu naung gabe paru maimu boru nami songoni bere nami naung gabe hela nami anak muna sita-sitata anggiat ma gabe keluarga naulina denggan nang songoni dihita na dua hasuhuton tapu bolodo pasaribu borbor marsada sailam tanggoma par keluarga uta tujuluan niarion di lehot tuama akai pason hasehaton di padau akka parmaraan lam ditabai ma pasu-pasu dihita tuk songoni pe naboy hupasatami di bagasan obason sai tuhat tama nama masu-masu si titi ma sikopa golang-golang pangarahuna otik sosadia naboy terpatu pahami sai tuhat tama napasauton pasu-pasuna butima jalan horong ni parajon nami hula-hula nami dok tulang nami hula-hula nami raja stanggang tulang suhu nami raja siregar tulang rorobok nami raja nenggolan hula-hula na mangamai raja simajutak situlu sadena dison nunga di jalohami tudu-tudu si panganon siap pamoron nami raja tapu bolon nang pedi jalone hasu tonor raja nami naung sude mahita mangadobi sido buti ma raja nami dihita na marong atu tapu bolon ang gidoli silalahi dong asa boltok si topul boru bere ibebere dong asa huta ale-ale dong atubu boru muli dong asa huria terlumobi ma diamu horong parajon nami hula-hula nami raja sitorus tulak suhu nami raja simajutak situlus sadaina turang rolobo nami raja na pitupulus anak malela hula-hula na majae marbun dison nunga hujalo hami tulu-tulu di panganon ima deke sudududur deke setio deke sahat hula-hula nami molo tuk pedi joloni hasuhuton amang raja enak sore pada naung ramajalo me tadi si mau lihat deh tapasada marohata tapoduk marohata martang yang mahita puji-pujian mardongan hasangapon dot hamulateo di pasat rohanami tujulum ale de bata Jehovah di bagasan sedarion di sude denggan di basam dot holong nirham na mangaramoti hami buhi hami tan marpungu di bagasan las niroha nasakui ima ale Tuhan dinang majalo pasu-pasu pardongan saripeon ianakon nami aron panghutan Kristian tapu bolon dohot parumen nami Meri Juita boru pasaribu ale de bata Jehovah tutangam mudo pasaton nami keluarga na baruon asahoma na mangaramoti na manarihon ngulunya sida tupahi masude aka parkarejuan na sida na maragami tarlumobi ma ale Tuhan di amanami
Nauhaholongi kami opu Jonathan Doli tapubolon orang tua ni pengantin. Gomosdo kami mangido tujulom ale Tuhan. Asa homa na mangalian gugu, na mangalian haipason, na mangalian gejang numur ale Tuhan. Asa di hartua ni nasida, boy nasida marlas ni roha, molo di bagasan pangaramo tiommu. Ale de bata Jehovah di las ni roha suhuton, di parade nasida do si pangando si numon, at dorang so huparsiolo kami ale Tuhan. Asa jumulo mapasu-pasu si panganon, asa hubak kami tuan bergugu kami lo menguduti ulan nami di bugasan Botarion. Dung sipul Tuhan marsi panganon, naing dope ale Tuhan udan nami ulan nami, ima napas haton, dohot majalo adat nagok, nahubar na pinukan yung nami sidul-julu tubuh di dos ni roha nami. Asa homa ale Tuhan na mangaramoti, pasu-pasu maparsinabong para parboru ale Tuhan. Asa uli mardalan ulanon di bagasan las ni roha na sakkoy. Atong ali di bata Jehovah, waktu kami Tuhan perdosa na godang dohami, jumulo sirang mami sian sudena hadasan nami, asaboy ali Tuhan terdalo kami pasu-pasyak ko, pinuji pinasang ama guarmo na marmuliay, di bagasan Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amen. Asason hati tumadon nami, sititi masih pa golang-golang pangarahut na, tusonopen na bodi patu pasuton las maruhata, majomu mahita, betima. basamu naung nilehonmu diawon dibasude dengan basamu naung nilehonmu diawon ai dipatongon hototong sude narikot diawon ai dipatongon hototong sude narikot hata nitu hata di tikyon ima 5 Musa bidu 32 ayat pitu sai paingot-ingot ma aka ari narobi para teatehon ma aka taon nahinan marsudut-sudut marsukun mahamu tuamangmu asa ibana pabotohon tuho sukun huhut aka na tua-tua asa nasida pabuahon tuho. Ingatlah kepada zaman dahulu kala, perhatikanlah tahun-tahun keturunan yang lalu, tanyakanlah kepada ayahmu, maka ia memberitahukannya kepadamu, kepada para tua-tuamu, maka mereka mengatakannya kepadamu. Demikian firman Tuhan. Tuhami saat tu bagasan Arianon, boy hami marhahi pason, tarlumobi ma marlas ni roha. Dinaung hudur hon hami,
anak dohot boru ni huriam, di nama jalo pasu-pasu parbogason marhite naposom. Ali Tuhan, tangan munabadiaima, mamasu-masu nasida, mangalinggomi nasida, gabi keluarga na berbahagia, keluarga na marlas ni roha, keluarga na satia holan tuho. Di amuk kapardongan saripeon nasida di bagasat tikyon, homan apa hoton nasida, toktong di bagasan pasu-pasum. Suang songonima, suhut paranak dohok suhut parboru. Di namamuk kapartodongon nasida, mamuhai di bagasat tikyon. Rahuti manasida di bagasan holong ni roham. Pasu-pasu manasida. Secara khusus, di tongan ni Arianon. Hubuak kami di tangyang nami. Natoras ni penganten. Amang tapu bolon. Ali Tuhan. O manapali poson hahipason. Pagjang umur na di bagasan hahipason. Penggeng sahatu na saur matua di pasu-pasu. Alani loas manasida marlas ni roha. Loas ma nang sude naginokon marlas ni roha di bagasat tikyon. Nung ngasun hupangan hami si panganol sinumon. Pasu-pasu may gabi gugon ne baro di hami. Di udut ni ulaw non. Roma ho Tuhan maddongani. Nama masu-masu. Patiurhon tiki. Patiurhon ari. Tarlumobi ma patiurhon akka pakatayon. Asa damem. Dame na sumurungima. Maringanan di tonga-tonga nami. Imatang yang nami tuwali Tuhan. Asa pasaha ma. Saluhuna akalas ni rohai. Tuhami ganu marsada-sada. Aksi ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni rohani debata ama. Dot parsara ni to di perbadiaima. Madongani hamu saluhuna. Amen. Pariban donga sahuta ale-ale. Terlumobi di mamadi hamu horong ni hula-hula nami do tulang nami. Napos rohan nami ang mga raja hendak sori pada dia pala di tikion neng mangido pangorupion manak tupa mahami sen hasu tu bolon nami alani napos rohan nami nalapas ato muno tupa manak pangorupion tu hasu tu bolon nami tarsongonima maulada madita saluh na butima dihangwak parusi nami ala neng majalo tupak pangorupion na maasu tu bolon nami asabay dayang ma musik na hobartusi. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, karena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh guru, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Sampele siriaria, mangkat jarum bosi tohon tuarina. Tukonco amani maloto, nabibi na malamu taku gaul na tata. Akiku meteng-meteng botoku matata. Talu berdudi, talu sakete. Di sepatah luhon si gajang iseng. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, telah aku dibawanya ke sana.
dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Sapele siriaria, mangkat jambo sito tubarima, tukoto mani maloto, nabibi nama lamu taku gaul natet, akiku metek iwotoku matat, salu amar junyi salu sakit, isepat taluon si gajah itu. Oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu.
bangalingalia Kada boy boto Yang dojo manang soman martiki Yang tulung melomi tadohono Ay tunggu hanung ngahu jaga bonyono
poso dok na tulang na poso. Mamuka partuturo matutuhamu na marhula marboru. Hatani na tua-tua madohoron nami lae. Sinua bulu di pare ni huta si bain nalas. Ni buka partuturon si bain las ni roha. Saya mertaba matutu di hamuak kalas ni roha tujuluan ni Arion di pasu-pasu tu hatta. Ye matutu raja nami. Di keluarga baru atau pengantin baru tulang naposo ya Abang Boru sebut dulu namanya Aron. Di sini Abang Boru mengucapkan selamat berbahagia keluarga yang penuh dengan kasih dan semoga keluarga yang menggembirakan pada orang tua dan keluarga yang akan takut sama Tuhan. Seperti kata pendeta tadi di gereja, yang dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia. Itulah dari Abang Boru ya tulangnya. Di halak lae dot inang bao opu Jonathan. Gokot si paimeon jojo si alusan. Digokot do jojo muna lae inang dihami. Si matua boru muli nak songoni do ngatubu boru muli. Raja marsuduk si majutak suak songoni limbong. Narak jongjong do hami lae dison patuduhor las ni rohanami. Ima marhite naong majalo pa masuk-masuk pasaripeon tulang nami tulang naposo. Naik pa sa tupak kami. Pamujianku di debatanku, oh datang mahalasonku dekat pasangan pangoluan. Pujianku manahoba marhite sondang dohot kulila, oh pakai aku dohot arbat apa hesana di Tuhani. Haleluya, terpuji aku Tuhan, pasang apa ku warnai. Selalu atau ninguningan, naik pakai baik pujian auri. Oh pakai masarune, rapohot aku mardongan orang. Oh rapohot parhina loan, kete honoku Tuhan tai. Mataku, oh datang mahalasonku dengan pasangan pangoluan. Pujian kumanahoba marhite sondang dohot kulila, oh pakai aku dohot arwah apa hesana di Tuhani. Haleluya, terpuji aku Tuhan, abang apa ku warnai. Selalu akau ninguningan, naik pakai aku baik pujian awi. Oh pakai aku masarune, rapohot aku mardongan orang. Oh orang dohot parhina loan, ente honoku Tuhan tai. Pamujianku di debatanku, oh datang mahalasonku dekat pasangan pangoluan. Pujianku manahoba marhite sondang dohot kulila, oh pakai aku dohot arba apa hesana
lasoni nang kor wek 2 ima di namar las neroa hamu lae nami amang tapu bolon dohot iboto nami inang boru sitorus lasongoni nang di keluarga besar narosak Kalimantan ima keluarga besar Pasaribu mauliate ma jadi ala disodo amak sejen nami jadi pinasa matu amak sejen pasahaton hatanauli hatanadenggan amang Mauliate ma dituata tarpuji ma Tuhan Allah takasdo taida ulot di bakas saderion mardala doho denggan dihamuno hasuhu tabolon keluarga Raja Pasaribu songinang dia mangboru nami tapu bolon dison rohami sian Huria HKBP Sako Kenten songoni nang kor wik 2 lau pasahaton ima pangurupion nami di lauta di bagasa sadarion takas dohidahami tarlumobi ma di hala mangboru tapu golon martua ma mangboru sikok ngasih bak besudiate sama pasu-pasu ni debata tua mangboru soni nang hala inang boru siturus ate nang dak ate amang boru soni nang di keluarga Pasaribu luhu mamu dapat pasu-pasu siat tuhatai jadi donon nami tu keluarga na baru mamuka Pasaribeon mari serahkan perjalanan hidup keluarga ini kepada Tuhan. Kiranya Tuhan menyertai, melindungi, memberikan berkat yang melimpah di tengah-tengah keluarga yang baru dimulai. Tuhan menyertai, Tuhan mendengar sampai sehingga kasihnya ada di tengah-tengah kalian. Imadohon nami tuhamuna las pasahotan nami masondok kan istiwa tua taki jala walang galinggang gagarigi tubuhan anak mahamu lay ito si pucung ni hota isen nami nering si boru ni tulang erdeng si pucung ni hota padonok patusong si boru ni tulang jari-jari 10 odong-odongan jari nai warsi gajani odong-odongan jong-jong kami di soda odong-odongan dirmolo tangan marsajawi odong-odongan erdeng si pucuni hota bisa nawi nereng si boru di tulang erdeng si pucuni hota padonok matusong si boru di tulang doburan di bulu odong-odongan dobuan urat di padang odong-odongan dobu ninong di odong-odongan dobuan ninong di padang odong-odongan erdeng si pucuni hota bisa nabi nereng si boru di tulang erdeng si pucuni hota padonok matusong si boru
selamat masih neger-negeri. Agen misi buang-buali, tu siatar tu si biar pada padang perdigo. Saya selamat masih neger-negeri. Saya selamat masih neger-negeri. Agen misi buang-buali, tu siatar tu si biar pada padang perdigo. Saya selamat masih neger-negeri. Motor batang kami, supirnya tua-tua, laut busi wolkan, namun sepatu lor. Saat mengisi minum tuang tolong poti, uida baru pasar ibu rohani musik-musik. Bolo-bolo hiha, bolo-bolo haha, kau baru hamil, oh halak kita. Saya selamat masih neger-negeri. Agen misi buang-buali, tu siatar tu si bilang barang padang parlemen. Saya selamat masih neger-negeri. Saya selamat masih neger-negeri. Agen misi buang-buali, tu siatar tu si bilang barang padang parlemen. Saya selamat masih neger-negeri. Romotos di langit, supirna dori-dori, laut utar-utur, mamunus air kanan. Saat maisi minum tuang tolu motor, uida bergabah seribu rohani musik-musik. Bolo-bolo hiha, bolo-bolo haha, kau barohami, oh halat kita. Saya selamat masih neger-negeri. Agen misi buang-buali, tu siatar tu si bilang barang panjang parlemen. Saya selamat masih neger-negeri. Saya selamat masih neger-negeri. Agen misi buang-buali, tu siatar tu si bilang barang panjang parlemen. Saya selamat masih neger-negeri. Pak Aron dan pasangan, om-om dan tante-tante semuanya. Kami rekan kerja Aron dari Jakarta, dan atas nama keluarga besar PT Geodipa Energi Persero yang kami wakilkan sekarang, kami mengucapkan selamat atas pernikahannya. Semoga Aron dan pasangan menjadi orang yang diselimuti kebahagiaan. Amin. Musik Hujan di Malam Minggu Nina. Hujan di malam minggu, aku tak datang padamu. Bukan aku tak mau sayang, hujan di malam minggu. Bukan aku tak mau sayang, hujan. Di keluarga besar Donga Tubuh Nami Raja Tapubulun, suaksoni di keluarga besar hula-hula nami Raja Paresaribu Borbor Marsada. Apalagi di kion jong-jong hami sian pungwata Pubulun Kota Palembang. Nado hami marlas niroha. Dia kasudi sakap nirohata di nama jalo pasu-pasu parbogason. Anak nami si Aron dohot parobain nami si Mary. Di keluarga dina tua-tua nami keluarga besar Tapubulun, di keluarga besar Pasaribu,
las ni rohata boy dengan merdalan ulota disialani dapat madihita son ni atas si tua-tua palitang main napagawi tumodalhon si taduan arita do sugut gabi ay nung ngadinggak kita masih paululuan di tua-tua nami Opu Jonathan terkhusus Dopu Jonathan Doli mulai mengarang-rangi kita di parbogason di adakta mertabado las de roham apalagi arisa darion boy mardala do dinggan lam tuhi pas nama pamatang ni abang nami suaksoni nang akang suaksoni disude aka poparan suaksoni nang di hula-hula nami pasari wala sa bontang kebetulan di tiki marhata sinamot pajumpa kita di bontang las rohanami dengan ulota mardalan apala di tikion untuk pengantin yang baru kami ucapkan selamat menempuh hidup baru dua hati yang berbeda telah disatukan yang menyatukan adalah firman Tuhan doa kami semoga menjadi keluarga yang senantiasa diberkati oleh Tuhan. Bagaimanapun nanti perjalanan keluarga, kami berharap kamu berdua saling berdiskusi, memutuskan arah yang baik. Untuk pengantin, sengaja kami buat ada pantun. Si Doli Pudan dari kota Palembang mengikat janji dengan si gadis bontang. Semoga keluarmu selalu bahagia dan senang, penuh cinta dan selalu sayang. Iya, matangkon. Burung gelatik di atas genteng, turun ke bawah makan padi. Kami doakan keluarga Mary yang cantik dan anak kami Aaron yang ganteng. Semoga Tuhan yang memberkati. Hai, matangkon. Songon panutup dohonon nami tubuan lakak mamu tubuan sikoru di dolok ni purbatua tubuan anak mamu tua boru dongamu nasahatu nasau rumah tua apalagi di kios songon tanggung jawab ni pungwata pasaton nami mah tupak otik sosadia tupak nau pasatami lasma rohamuna di hamuna permusik nami baik kamu mah musik pangiduan di si Raja Tapu Bolo nih dia malah hicece pernah aku melihat musik di taman riang iramanya melayu duhai sedap sekali iramanya melayu duhai sedap sekali sulitnya sulit batu getarnya kulit lesu dangdut suara gendak rasa ingin berdetak dangdut suara gendak rasa ingin berdetak ini lagunya, lagu India. Jadi pengantin tolong ambil pakai 2 jari aja ya, 2 jari sebanyak-banyaknya masukkan ke kantong suamimu. Hitungan 1, 2, 3 mulai, ayo pakai 2 jari sebanyak-banyaknya. Ya mantap, oke itu. Masuk mak. Iya masuk oke. Nah. Oke. Rajai raja napitupulu sonak melela, hula-hula nak majai, rajai raja Marbun Bajar Nahor, raja nami sonarin ngapukonai makataya dohot hula-hula nami rajai raja
Pasaribu Borbon Bersada. Songoninang boru bere ibe bere nami raja nani gokon. Alaneng bulat tama makatai do boru ni amang boru nami do amang boru nami raja tapu bolon. Asa merna tapak mahitari son. Molo tunga dong akan nahurang lobian non. Dipakai teon nami hitar na baru ngatubu terlubobi. Asa manat nanget. Dang barani hami amang raja makatahon hata nami yang goso manukuk kami di hamu amang boru nami boha atipa parhudulmu amang boru didok na tua hamu raja si petion raja si pangalapan pasu-pasu didok na tua adalu na baduda aduri pamiari hamu do raja nami si panuturi do tulang nami si pangajari jupang opas na jupang tikina mangalap panuturio do hami siya kamu raja nulola nami tulang nami sido boti mahami raja nami sabar mahamu raja nami petehon di mulate ma parjolo tadok tuamat tanah mertua de bata alahi pas dohita sian na sugut di nama ngudurhon yanak kota nama jalo pamasu-masu pardonga saripio. Mulai tema tadok tua mata nama tua de bata amang boru. Song takas nang di pasahat tamuna nunga sagat tamu mangaton nidahan nahu patu pahami jala sobawa semuna minum aik nahu tiwadami asaron nai matutu raja nami sepan muras maitu dagi saudara maitu buhi si pasit panggun sinamot baik kamu mah musik nahu bartu sih. Dihamuna hula-hula nami raja-raja Pasaribu Borbon Bersada song natakas nong tahatana ke raja nami dipertikyonon Roma hamilo pasahaton pangguhun sinamot tahun raja nami radi mau majalo Tapi jalo oras pasatom boru pasatom. nunga sahat be raja nami hupasatami song pangguhun sinamot adorakso borhatami sebagason asa dinggajon hitung borin rajai Ber kamu jo ati kos atau nganai olah dadak masuk nih. Oh, ngabe nih bunga. Ngabe emang bro, ngabe emang. ati kos be mau lihat mak dia baru musik nami yang sialang sama kamu mesti nok bertusi. Itu apa?
Jadi ope tulang ipasata imat kamu songono be tulang. Dah, pasang. Ya muhu lahulaku laos dison manang nai peguarna upatulang ninna alai holong ni rohamuna naro madapat topere muna di ulauta di bagas sadirion lai. Jadi laos pugil ho kami do sian pamuron nami songon upatulang. Jadi nasadi otik susadia dihamu ulah-ulah nami lasmar rohamuna majakot do majalo horas marita saluna butiman. Jadi on langsung 10 tolu make. Ambaru. Mana kita bayar maju. Ya? Dihamu hahapan nami Raja Sitorus dison rodo hami songo pasangapok kamu songon hahapar hudul nami ima nakkining di ala pemberkatan ni beremuna ima hela nami doho puru nami ima tuang borut tatong takas tabereng nakkining gereja marhite ite naposona ngadi berkati be beremunai do borunami ima nagabe pamorota di bagasan sadarion dihamu hapadurunami songona do nupasanina hot pejawi tongdo margulang-gulang sadia pe berei bangalak boru tongdo boru ni tulang. Jadi songon tabereng di bagasat tikyon roro hami songon hangi parhudul muna jalanunga hujalo hami songon sinamot ni boruta gudang doh jalo hami ndang pulu rohanami hola kami majaloi ala adong dohamu songon tulang ni hela nami sebagai hahapar hudul nami songoni boras spiritodi jalo hami do bagasa tikion nang ada pola. Jadi dihamu hahapar hudul nami Roma kami pasangapok kamu di bogasat satikion songo dia peona ubasatami lasma rohamuna butima Roma muapara di pasar rohanami tuhamu aparah anggi parhudul jadi mathe setawi parhud anggi parhudul Par Kalimantan ahoras mate selamat datang di Palembang ya
Jadi macailas rohanami ala argado hami di bekam haha parudul muna. Tohomat tong mulai sadarion nakin nung ngari pasat tamu parjulu jabbar juhud jabbar titim marakku. Sonar muse ipasat tamu jabbar rami jabbar titim marakku sinamo ni burutei. Mauliate madihamu macailas rohanami tadamahamu anak ni raja. Alani apara angge parhudul toho matong mulai titikyon ngahojalohami jabbar titi marakup napatuduhom mau nung ngasaburu behita mulai sadarion tutu mahita tong saboru jala tutuman idokon yoputta na parjului hot pinda jawi saya hot doi mar bulang-bulang sia dia pe tuk sia dia pe berei mangalak buru hot doi boru ni tulang alania para sidoli anggi parhudul asa satai sauluan mahita tong huhut sauduran lao mangului burut tahun asa muluau di jolo homa di budi moloho di jolo au matong di budi anggia matong neon burut tahun nate tibu gabe tibu dililitat dorra di pasu-pasu tuhatta para sirohana sumurungi asa tubulatani sikuruma didoluk ni purba dua saya tibu mana sida tubuh anak do boru doan nasida saur madua tuho pe apara anggi parhudul ador haduk bang mainna tugu ni lupu saya saur madua maho pairing pahopu nang siap buruton horas marita jalagabe butima Sabda Bima amang raja belum Sabda Bima inang suri pada Sabda Bihamuna otangan doma sahuta naruh tu pesta lucu nianak namio nungau behan dohon terburu pada foto kamu tulang di pakodio sarai pasahato titik maraku pon kalau tu jolo pura kalian nalolo kulung namataku kulung disebar lasuma di dalam hati timaraku hidup mata pasu-pasu dakari haurula baik pacomuran nire saya tori boru ditula bori seperi ala pere sabta lima amang raja belum sabta lima inang soripan sabta lima naliat nalolo saya rasi tabe di ibotokku dohot laiku takas songon naung tadalani manang naung tasakapi mulai na jolo alai di bagasan sedarion nung ngasahat be songon sakaptai ima naung majalo pasu-pasu parbogason anak muna nagabe helakku helanami boru nami naung gabe parumai muna itu tangiang nami di masa anugerah saunari
masa anugerah nang pinasa ni Tuhan di hamu laiku dohot ibotokku pangiduan nami tu Tuhan sai diramoti Tuhan tama terlumobi di hatuaun ni laiku sai dilehom matuk tong hagugoon terlumobi masongoni nang di botokku dinalaho madongani laikon dinalaho mangalian akka semangat songoni hubereng nunga dihaliangi pokparan tarlumobi pahop hamuna mau lihat mari Tuhan dison rodo hami nalaho pasahaton ulos ima ulos na hapal asalas nian badamuna yang gotot dimuna debatado na manggonggomi ulos si torok rabbu torok mari rumah peparamuna iboto dohot tamulai anggiat tujulanon lam dilihot tuata akasilas ni roha marhite-hite aka peparan manang peparan nagabe silomo ni roha ni tuhatta ulos na gajang don gajang ma umur ni ibotokku dohot laiku asa toktong digajang ni umur na tapangidoi toktong dilihon gugu nang hahipason ate iboto dohot to laiku da jadi dohono nami ma ador haduka ma togu-togu nilobu ador hati di togu-togu ni horbo sai sormatua ma ibotokku dohot laiku sahatu namar nin pairing irik paupu sahatu namar nini sahatu namar nono dolo ni jaji mau lima hatu buan ni situlan sude akka tangyang tanauli sakap tanauli saya tipak mai di pasaut Tuhan saha ni soluma sahatu botean sahatu tiga ras lereng mahita mangolu huhu di ramoti Tuhan jala gabe ma nang di parhorasan butima ope upasahatami ma tusong nope main ulos na upasahatami holan parhitian tangyang nami don itong saya Tuhan tama namangalihon akka pasu-pasu na ate itu dah dalaiku diri saya si palas rohamu nama si palas rohat tama akka peparamuna terlumubi akka bahuputan non songani ma amang pargual pergosi Gabi mah ne pasat ulos pasamu mahami tulaiku dohot ibotokku baik kamu ma musi nau partus ya emang Ulos bersama tu Ulos nami si banyak rapuo Pasar teku matu holai sila sabot Pasar teku matu hoi topi narimo Pagiro at tutuhan Marhite-hite ulos bersama tu Anggiat mai pasti pagdala horas-ora Dalam pingking sorma tua hitabe Aquí
mau lihat di penari. Boru, Mary, iya. Ini hari momen yang terjadi hari ini. Sudah lama Bapak, Mama cita-citakan. Bapak, Mama bersyukur pada Tuhan. Dia Allah yang Maha Kuasa, yang Maha Besar. Menunjukkannya melalui keluarga Tampu Bolon, terkhusus lagi bereku Aron yang menjadi helaku. Saat ini kalian berdua dipertemukan, Inang. Doa kami, harapan kami, momen yang langka ini biarlah terngiang terus di dalam kehidupan rumah tanggamu, Inang, ya. Terharu Bapak sama Mama, Inang. Kamu juga harus mengucap syukur kepada Tuhan. Kami boleh menginjakkan kaki pertama kali di Palembang ini dengan penuh sukacita. Berkah yang tidak bisa Bapak, Mama nilai harganya melalui pernikahanmu, Inang. Harapan kami, permohonan kami kepada Tuhan, dan juga permintaan kami kepadamu, Inang, jadilah rumah tangga yang baik melalui tadi seperti khotbah hamba Tuhan. Kasih tidak akan pernah terbuang dari kehidupan rumah tangga kalian, ya, Inang, ya. Semoga dengan sikapmu di dalam rumah tangga, khususnya kepada siadupanmu, ini terkhusus ini, ya, siadupanmu, karena kalian yang menjalani, atau suamimu, biarlah itu menjadi berkat yang menyenangkan bagi keluarga. Pandai-pandailah kamu, Inang, terhadap si matuamu, ya. Pandai-pandai terhadap si matuamu, edamu, amang baumu, amang hahadoli, kakakmu. Luar biasa kalau suatu ketika anak-anakmu dari amang hahadoli dan juga beremu merindukanmu selalu ketika hadir di dalam rumahnya. Wih, nan tulang datang. Itulah kebahagiaan yang luar biasa, artinya kamu dirindukan dan diterima, ya, Nang, ya. Bere, Aron, sabarlah kamu, Mang, ya. Menganju, ya, pelan-pelan. Kiranya yang diperlukan di dalam rumah tangga itu adalah proses. Tidak akan pernah ada tamat dalam rumah tangga, tapi proses yang semakin baik, itulah yang diharapkan Tuhan dari kita sebagai rumah tangga. Itu malo moho itu mengaju parumaimi atelai do diamu sude akabere kuate boy ajar-ajari hamuma parumaimuna nang songoni aka edamuna anggi borumuna anggi muna ate dihamu sude aka bere ibabereku. Di sini kami berdiri, Inang, mau nyampaikan ulos yang tebal biar hangat badanmu, tapi rohmu Tuhan yang selalu melindungi. Banyak rambu. Kalau dulu di kampung, kalau bisa punya anak 17, punya putri 18. Tapi saat ini kayaknya sudah hil yang mustahil, ya. Panjang ulos ini. Panjanglah umur kalian di dalam rumah tangga, panjanglah kasihmu, dalamlah holongmu terhadap suamimu, helaku,
ya. Ya. Kalau ada macam-macam baru kasih tahu sama si batuamu ya, bere ya. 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 Jadi biar tulang sama tulang si batuamu ya yang akan memberi nasihat untuk kebaikan rumah tangga kalian. Jadi song ini majo naboi hupasat kami jalohamu ma ulos tuhamu helaku dohot burukku. Orhat madaina tubuh alak-lak koinang tubuh sikoru. Orhat madaina tubuhan anak koinang tubuhan boru roka madua horas madaina di tengah dalam nang nusahat rodi hutan nang pola mangsako ai ibu doa urong sirang teo siako kodiki kumongkon mekel madaina sayunak tangis sonang martutupian ingot martangian asa hora samunalao nang natinggal. Nang pola marsako ai ibu doa urong sirang beau siako kondiki kumongkopo mekel madaina sayunak tang soinak martutukian ingot martangian rasa hora samunalao nang natinggal ingot martangian asa hora samunalao nang natinggal. Hohelanku, songonai sekarang kau sudah panggil berubah panggilan jadi inang ya mang ya. Kalau kemarin masih manggil nantulang, tulang, sekarang sudah berubah. Di sini nantulang ada inang membawa ulos hela yang mandar hela yang mengartikan kalau ada acara ulaun di Punguan Pasaribu Borbor Masada, helaku bertugas sebagai parkobas. Apa yang perlu dikerjakan, kerjakan ya mang ya. Dan ulos ini mandar ini seperti tadi Inang katakan ini untuk marhobas, jangan dibawa ke warung kopi atau ke warung untuk main kartu katanya. Tapi Inang percaya helaku tidak mengenal seperti itu. Inang percaya kau ada hela yang baik, hela yang mampu membimbing istrimu ya mang ya. Mungkin hanya itu yang bisa Inang sampaikan. Mulai hati.
tubuhlah tadaina tu sikoru hat madaina tubuh anak koina tubuh aboru Horas madaina roka mugabe laki roka madua Horas madaina di domadalan nanggusa rodi hutan Napola marsako Ai doang Sirang beang siako Toni di Umokopo Mekel madaina Sayunang tu matangison martuntuk dia Bihot martangia Asa horas abu dalau nang natinggal